Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ing Nuan a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal a e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal a e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios, karing kayang anghel ampong banal. Mipuri ing Dios, karing kayang anghel ampong banal. Mitmu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan miyang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan miyang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Bapa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Kapanisian. Ginu ku at Dios ku, manigapu ku arapan mu, kipnuan beluan king aku tau kung makasalanan, Ika mu kabud ing Ginung mapamakalulu at mapamatawad. Likuan mu ring 99 a tupa, ban panintunan me ing metung mung tupang mebating. Sisisyan ku ing sablang kasalanan ku, at makasadya kung magbalik lub keka, king kapamilatan ning kapagnasan kung dumurup king sakramento ning pamagkumpisal. Saupan mu ku king mal mung grasya, ban mirinan kung sikanan, apakit keka ing tune kung lugud, tanda ning dalise kapaglarinan, king nanumang kasiran a agawa ku king milabas kung pamibie-bie. Kasumangit ning kanakung dewakan, Ginu, ika naman parati lang makaladlad ding gamat mu king pamanenaya mu kanaku. Patawaran mu ku, Dios ko, ipanigapu ku keka ing maglarin ku at tupad king kaburian mu. Cristo del Perdon, patawaran mu ku't pakaluluan. Amen. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Cristo del Perdon. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning mapanupad mu king kaburian ning kekang Ibpa, at dininan meng sikanan ning Banal Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldawan keka, a babansagan dang Cristo del Perdon. Aduan mi iti king lagyu mu king kapamilatan ning kekang Espiritu. Amen. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. O Virgen de los Remedios, ikang lilibut karing balang suluk ning lalawigang Kapampangan, kayabe ning anak mung mibansagan Santo Cristo del Perdon, Indu ning Kapaldanan, mamilatan ka sana para karing tau arapan ning Dios, gagalangan ding sablang banal, aduan mi ing pamatulan mu la ring malungkut. Aduan mi ing lubus na kaming maging alipan ning Ginu, antimo ika. Aduan mi ing igkas mi naman ing malyari kabud kanaku, anting gigkas mung amanu, bara kang lubus akilala at pakitularan kaniting atlung aldo ning kapagmasusyan para keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king kaduang aldo. O Virgen de los Remedios, ika ing modelu ning tune lugud, ing indu ning eganagana, ing kekang lugud indu mararamdam ya king kekeng sarili. Ing lugud mu kekami, ya ing babie sikanan kekami, ya ing babie sikanan kekami, ban tune mi lang aluguran ding kapara ming tau. I Kristong kekang Anak, mete ya uli ning lugud na kekami. Saupan mu kami, ban aladlad mi ya iting lugud nang Kristo, karing kekaming familia, karing siping bale, at king mabilug a balen. Iti sana pamipasyag lugud king Dios keka at karing kaparang tau, ya ing maging dalan mi painturu king tune ming kakarinan. Amen. Amen. Kayaduanan king aldo-aldo kang Virgen de los Remedios. Ibpang lilinang king sablang mayap. Malunus ka kekami. Cristo del Perdon. Malunus ka kekami. Kristong makapaku king krus. Ikabus mu kami. Kristong makalukluk mipnung upaya king wanan ning Ibpa. Dinan mu keng bayung sikanan. Espiritung Banal, sala ning kekeng bie. Patnubayan mu kami. Kareng pung balang kayaduanan king Birhen ing pakibat tamu, Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king ikasaplala ding magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king pangaslagan da kaisipan king katutuan ding manungkulan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang suluk ning kalalawigan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talaturu karing eskwela, ban tairan da la king dalan papunta king Ibpa ding kekatamung magaral. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Intabayanan mu la ding ortelano king obra ra, lalam ning pali ning alaldo at patak ning uran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ikabus mu la king peligru ning dagat ding manasan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ingatan da sana ing pamagmanehu ding sablang tatalan saken. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakasngawan mu sana, O Ginu, ding sablang alang pirming obra. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Tagkilan mu ring pusu da ring tau, ban saupan la ring daranup at magkakasakit king pamangabiayan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mituring la sanang taung ating dangalan ding abe-abe. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakit me ing dalan ning hustisya karing manalipit. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung sikanan ding magkapilit king pamikasundu ring tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung tetagan ding madadakurak a katuliran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung bayung kapagnasan ding makatua at mangainipan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung kapaldanan ding masakit at magdusa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung sikanan a pilubluban king mayap detang makakulung kareng sukulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung santungan ding alang pibale-bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan, ban isipan da ing mayap dang paintungulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kekeng kayanakan a lalaki, a ating mayap a pilubluban, ban ing Ginu ning palutan, ipunla ne ing bini ning bokasyon king pamagpari. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing malinis a pusu ming kayanakan a babai, ban magsilbi la king Ginu, kapamilatan ning pamidaun da king bie ra, kilub ning bie relihiyosa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan a babai at lalaki, king dagul la agpang king katuliran, lugud at grasya, king arapan ning Dios at ding tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring lalaking tune magmalasakit king malinis a paralan, ban biayan da la't sesen ding anak a penibala na karela ning Dios. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring babai, ban tune rang adikilan ing responsibilidad ning metung mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang mamatawad. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang sumuyung alang pasubali. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pamagtagulaling king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu, kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak, a makapadurut manyawad saup keka, bilang meging Indu na ning Dios, tatagulaling mi keka ing kekeng pangatau, ing kekeng pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing kekeng balen at mabilug ming lalawigan. Ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layun makabilang mu sanang bandi mung tune. O Birhen de los Remedios, itangad mu kekami ding mata mung makaindu at makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king kelan dang malit ding kekeng anak, king kahinhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekeng familia, ban ikasaplala ra ding kekeng balen, king katahimikan ning kekeng lalawigan, at kekeng kebaitan alang-alang king kaburian ning Dios. Kapagmulalan a Birhen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan ing ika ing Indu mi at patulunan ning kekeng lalawigan. Amen. Kanta taya pu ing himno ning Virgen de los Remedios. O Indu ning Birhen, kekeng patulunan, ikami ing e tula ampong kapayapan, ing Indu ning balen kekeng lalawigan, uling kalingkod mu karing sablang dalan. Karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampong ding bisitas, a kekang lelawan, o Birhen a maslan, ing anggang mebalen pigdala mung lamang, e tula lang dangkal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, minablab, ing pamikalugud, agad minaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lutus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamung Triduong Parangal king Birhen de los Remedios. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding kekatamung lay sponsors, di Brother Jun and Sister Nitz Siron and family, Brother Eugene and Sister Ana Antonina Franco, Sister Jocelyn Lasatin and family, Brother Rodel and Sister Flordelisa Franco and family, Sister Angelina Bonus, Sister Emily Onofre and family. Anti mu rin kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hason, Sally Francisco Seller and family, at ding apostolado ning panalangin. Kapasalamatan da ring magmasusi king aldo dang kebaitan, di Daniel Victoria Tria, Carol Paras, Jun Siron, Jose Core, Michael Panlilio, at Ethan Mercado. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Monet Gutierrez, Gemma Lumba, Ning Torres, Ditz Enita David and family, Maria Bianca Lansang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali. Safe travel, Raul Christian Roque and company, Susan Tayag. Para king malalagwang kapaldanan da ri Eliza Rintulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Apun Dubi Tonggol, Rosario Dimarucut, Rolly David, Pat Ahos, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Gelasio, Zenaida, Bong, Arsenia, Rosita, Abelardo, Kevin, Hill, Natividad, Rob Lendel, Florante, Ricardo, Cathy, Romeo, 9 days, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Ding mikakapatad, bakanta bebe tayang matampang apagmasusyan deting banal a misteryos, aminan tala pat siksian ding kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mibulalag karing makasalikut dang parasan ding sablang tau, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban miganap karing batas, Kristo, pakalulu. Ikang kekaming santungan king oras ning kaligaligan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, katas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iparala mu ing upaya ning ebanghelyo king yatu, anting metung a babie-bie lebadura. Katman mu sana king Espiritu nang Kristo, ring ausan mung mibie-bie busal ning yatu, at busal ding kayang pigagap. Saupan mu la king obra rang mitatalakad king alang angga mung kayarian keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Sukat yu kaming tunggen talasuyu nang Kristo, at mipanibalan kareng lihim nang katutuan ning Dios. Metung ing bage mayayawad king taung mamahala, ya pin ing maging tapat ya sa. Alang nanu man kanaku ing atulan yu ku king piyukuman. Uling aku man e ke atulan ing kanakung sarili. Malinis ku konsensya, dapot e na buring sabian nita king ala kung kakulangan. Ing Ginu yang matul kanaku. Inya, e kayu sukat mamatul kaninuman, bayu miras ing oras. Manaya kayu angga king panyatang ning Ginu a munye kamasalan karing mangalalam a lihim, at mibulalag king makasalikut dang parasan ding sablang tau. Kanita na tanggapan king Dios ning balang katau ing kapurian a mangaintulid keya. Ing amanu ning Ginu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, bang payapa kang manuknangan king labuad, king Ginu manintun ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan kekang pusu. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran anting aldo ning kaugtuan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap kekang daptan, ban manatili kang ating tuknangan, uling kaluguran ning Ginu ing katuliran. Inya ding taung tapat keya, kapilan man e na la painggulutan, dapot lahi ring darapat dewakan keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas. Ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Alleluia, Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ngara ring mapilan a tau kang Jesus, parati lang magayunu ampon manalangin ding alagad nang Juan, at antimurin ding alagad ding Pariseo, dapot ding alagad mu, e la mangiling king pamangan at pamaninum. Nganang mekibat Jesus, isipan yu kaya ring bisita king kasalan makapag-ayunu la, kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Agyang makananu ali la. Dapot datang ing oras a mikawani ne karela ing lalaking kakasal, at kanita na la mag-ayunu. Selita ne namang Jesus karela iting talimhaga, ngana, alang taung kakuang kapirasu king bayung tela, ban ing panagpi king lumang imalan. Nung daptan ne iti, apirasu ne ing imalan ning bayu. At iting kapirasung telang bayu, e ya mibage king luma. Ala mu namang taung maglulan bayung alak karing laun a lulanan a megawa king balat animal. Nung daptan ne iti, ing alak a bayu, atdasan na la ring laun a lulanan, at miyugse mu ing alak, at ding lulanan mangatdas la. Sukat ilulan ing bayung alak karing bayung lulanan a gewa king balat animal. E na buri ning ninuman ing bayung alak, kaybat nang mekainum king lumang alak. Ing lumang alak manyaman kesa king bayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Magandang maulan na umaga sa inyo pong lahat. Salamat naman po at nakarating kayo dito, no, kahit na maulan, na umuulan ng basa. No. Dalawa pong words ang nagustuhan ko sa first reading, no? Sabi ni San Pablo, "Sukat yu kaming tunggen talasuyu nang Kristo at mipanibalan karing lihim ning katutuan ning Dios." Talasuyu. Pero mas gusto ko po yung English, servant, servants. At ako, alam ko, pag tatranslate mo yung servant, alipin. No? At yung pangalawa po, mipanibalan king lihim. Mipanibalan. Tagapanibala, tagapamasiwa, katiwala. Yan po yung kahulugan nung mipanibalan, no? At sa English po yung translation is steward. Kaya dito eh, servant and stewards of the kingdom. Di ko po alam kung nakikita nyo sarili nyo sa dalawang salitang ito. Alipin tayo at katiwala ni Kristo. At ang mahal na Birhen po, yan ang isang titulo na binigay niya sa kanyang sarili. Yan ang paglalarawan ng mahal na Birhen sa kanyang sarili. Siya'y munting alipin lamang ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. At di ko po alam kung alam niyo ang kahulugan ng pagiging alipin sa mga nakaraang mga panahon, no? Ang mga alipin ay walang karapatan. Walang karapatan mag-utos o kaya mag-complain. Ang kanila lamang ay ang susunod at gawin ang anumang iniuutos sa kanila. Ganun lang po yun, no? Kahit na sinasaktan na sila, minamaltrato na sila, wala silang karapatan, no? Parang sila'y pag-ari ng kanilang amo. Ganun po yung mga alipin noon, no? Kaya nga po tinanggal na sa ating lipunan yung ganun. Kasi kawawang nilalang pag ikaw ay alipin. Lalo na parang wala na silang karapatan umangat sa kanilang kalagayan. No? Kaya ngayon po, siyempre, wala namang alipin kasi ultimo yung mga tumutulong sa atin sa bahay ay mayroon ng karapatan. Mayroon tayong Kasambahay Act, no? Pero sa harapan ng Panginoon, ito yung pagkilala ni San Pablo sa kanyang sarili, ang pagkilala rin ng mahal na Birhen, alipin ni Kristo, alipin ng Panginoon. At tayo po sana yan ang makita natin. Sa harap ng Panginoong Diyos, wala tayong karapatan. Wala tayong karapatan magtanong o kaya umisding, no? Umisding yung pag inuutusan, kailangan gawin lang. Ang sa atin lang bilang mga Kristiyano ay ang sundin ang anumang sinasabi at inuutos sa atin ng Panginoon. At yung pangalawa po rito ay yung mipanibalan. So, katiwala, o kaya naman, eh, tagapangasiwa, tagapamahala. No? Sa atin pong mga Katoliko, ang tingin lang natin sa ating sarili, pag tayo nabinyagan, Katoliko na tayo. Miyembro tayo ng simbahan ng Katoliko. At dadagdagan pa natin, kaya nagpapabinyag tayo para maligtas tayo. No? At tayo, ika nga, mapabilang sa banal na pamilya ng Diyos. At dagdagan pa natin, magiging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Well, ang lahat pong yun ay tama. Pero si San Pablo, ang isang maliwanag sa kanya, pag nabinyagan ka, pag ikaw ay naka-Kristo, hindi ka lang miyembro ng kanyang simbahan, kundi ginagawa ka niyang tagapamahala, katiwala. At anong pinagkakatiwala? Ang lahat ng katotohanan ng Diyos, ika nga po rito. No, kaya sa madaling salita po, ang pagtatatag ng banal na kaharian ng Diyos dito. Tayo po bilang mga miyembro ng simbahan ay katiwala ng Panginoon. Pinagkatiwala sa atin ang pagkakatatag ng banal niyang kaharian dito sa mundo. Ano? Kaya hindi lang tayo mga alipin niya, kundi tayo pinagkakatiwalaan niya. Inaasahan niya para pamahalaan at pangasiwaan ang sinimulan niyang pagtatatag ng banal na kaharian ng Diyos dito sa mundo. Kaya pwede po nating sabihin, sa simbahan, hindi lang ako yung katiwala, hindi lang ako ang tagapamahala, hindi lang ako ang tagapangasiwa. Tayong lahat, ang bawat isa sa atin, papel po natin ang pamahalaan ang simbahan. Paano po ba 'to? Well, sa ating munting mga kakayanan, pwede po nating panatilihin ang anumang ating namana sa ating mga ninunong mga Kristiyano, ang mga magagandang itinatag nila, ang magagandang sinimulan nila. Preservation. No? O pwede rin kung ano man ang nakagisnan natin, na buhay na buhay na pananampalataya, eh hindi lang natin panatilihin, kundi pagandahin pa natin lalo. Pag ikaw ay katiwala, huwag ka lang makokontento sa iyong nakagisnan o namulatan, kundi magdagdag ka, mag-contribute ka naman. No? At ang pangatlo, so hindi lang dapat panatilihin ang anuman na kagisnan o namulatan, kundi pagandahin. Ang pangatlo, dapat kailangan mamunga. Purusyon. Magkabunga. No? Ibig sabihin siguro, pag ganyan, eh, lalo pa nating mayroon pa tayong maihikayat na sumama para maglingkod sa Panginoon. Siguro yung mga bunga, no? Kaya ito po yung isang tagapamahala, ito yung katiwala. Panatilihin ang nakagisnan o namulatan, pagandahin lalo, at kung kayang papamungan me. At dapat maliwanag po sa atin, kung tayo'y katiwala, so ibig sabihin, hindi sa atin ito. Mayroon nagmamay-ari. At ito ang Panginoong Diyos. Sa Kanya lahat. At bilang tayong Kanyang katiwala, ika nga sa mga ibang mga talinghaga niya, darating ang araw, yung katiwala'y magbibigay ng report card. Magbibigay ng sulit sa lahat ng kanyang ginawa. Sana po sa panahong yon na magbibigay tayo ng sulit sa Panginoon, sana hindi tayo bagsak, no? Kundi tayo pasado at with flying colors, no? And lastly po, bilang alipin, bilang katiwala ng Panginoon, kung ang Panginoon ang alak, dapat wag natin sabi ilalagay sa lumang sisidlan. Ibig sabihin lang po nito, kung ang Panginoon ang ating inuuna, dapat wag nating haluin ng iba pang klaseng paniniwala. Ito rin po ang pagiging tapat sa turo ng Panginoon pag hindi natin hinahaluan ng ibang paniniwala. Kasi ngayon po parang ito'y nangyayari. Tayo po mga Kristiyano, hindi tayo pure Christian. Kung minsan, Kristiyanong Muslim. May halong mga Muslim na paniniwala. O kaya Kristiyanong Buddhist. Kasi hinahaluan ng Buddhist or Oriental na mentalidad, no? Kaya nagpapapunsoy pa, no? O kaya naman, eh, sa bahay, katabi ni Santo Niño, eh, nandun si Palaka para maghatid ng swerte. At sa mga business, ganun din po, no? Hinahaluan. Pagsama-sama nila, si Santo Niño, pangpaswerte daw, si Palaka, at nandun pa si Buddha. Para bagang naniniguro sila, kung walang epekto si Buddha, baka sakali si Palaka ay magpapaswerte. Kung si Palaka naman, eh, walang saysay, walang kapangyarihan, baka si Santo Niño. Pero kung sakali mahina ang bawat isa, at least magbo-bolt in sila, silang tatlo, magsama-sama para maghatid ng swerte sa bahay na yun. Kung minsan po, parang ganun tayo. Hinahaluan natin ng ibang paniniwala ang ating pagka-Kristiyano. Dapat kung meron lang tayong susundin, isasabuhay, walang iba kundi ang turo at aral ng Panginoon. No more, no less. Alipin at katiwala ng Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na hindi lang mga alipin, mga lingkod ng Panginoon, kundi mga kanyang pinagkakatiwalaan, katiwala sa pagpapalaganap ng kanyang mabuting balita. Sa bawat panalangin, lalapit natin sa kanya, sasagot natin, "Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Para karing sablang Kristiyano, Mibayu la sana kapamilatan ning bayu nang turu ning Kaduang Konsehong Vatikano a inagyag ning Espiritu Santo. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa, kapilan man sana e la mamilosopu o babie oratikal a obra maestra a kabud mu para king kapalpakan ding tau. Nune munye lang patutu kang Kristo king kapaniwalan a mitmung kababan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing anggang e makaramdam king amanu ning Dios, agad la sanang mirinan at tanggapan do man sanang mitmung tula ding misionerung miyatad karela kang Kristo at king keyang mensahe ning kalayan. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang babie malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana e ta lulub king isanumang pamigkompromisu, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, e mu kailangan ing panual ming pamanupad, dapot e mu buring ilako uring balu mu, ing pauli ning tau kami, kailangan mi la ban apapanatilian mi ing kekaming kasalpantayanan at debosyon. Agampanan mi no man sana kambe ring malino kaisipan at pusung mitmung lugud keka at karing kapara ming tau. Ikang mabibie manggaman king alang angga. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, tinubud mu ing kekang Anak ban iligtas ing mabilug a yatu kapamilatan ning kayang sakripisyu. King upaya niting ain, saupan meng meto balayan, ban akap mu ning yatu king Espiritu nang Kristo. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ing tau, at inyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, at ding aliwa pang miangun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Mikakapatad ta ngan pu, masyat tang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakalulu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ini ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing kekang miratuna ya. Pusu ku pagtulapan na, ing ika pane at akua na, ing pusu ku panintunan na, ing keka Siklaud tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atyu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, magpakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabiang pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mung lub, yang mengabus alang kasasakulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami, ibat karing pwersa ning dewakan, a mitatake king karokan, karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritu a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk mi, mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi. Midungisan ing panalawe mi, at meging dalan ing e ustung pamanggapi, at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darayan mu kami king maglapo mung lugud, at pagkaluban mu kaming bayung tetagan kaniting pamisulu-sulung Eukaristika. Mananu sanang ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging masikanan lang saksi king katutuan ning Ebanghelyo. At gawan me sanang metung a mabie pangayatsu busal niting yatu, ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta na luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat. Ingats, ingats. Maulan pa po, maulan po. Ing balen kekeng naglalawigan, uling kalingkod mu karing sablang dalan, ing Dios at Guru karing kabalenan, tagak me na kini ing katahimikan. Ding sablang pista para ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a masdang, ding anggang memalen, pigdala mung lama, metula lang dakal, e ka pasalamat, kasalpantayanan, miulat, milablab, ing pamikalugud, agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke ikabus, ing sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunas, panalangin mu ke king Dios. Happy birthday.